Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê êpul leh anăn găp khăp iêng găp dŭng đing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk ih. Yuăn klin dôk ktư̆ juă, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, Yuăn klin dôk bi răm bi rai. Snăn drei ƀuh hruê anei klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn pưk hma êa djuh drei pưk sang jih Yuăn klin plah mă drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk bi hmăng, bi hmăng čiăng bi tlaih kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin dôk bi răm bi rai djuê ana drei bi hmăng snăk, msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh tar ƀuôn êlan anei hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei bi hmăng snăk ưn yơh. Bi hmăng jing snei klei bi hmăng. Amâo mâo êlan lŏ hdĭp ôh. Dah ih mâo lăn ih, ñu nao mă lăn ih, msĕ si drei ƀuh huyện Ia Hleo ƀuh yơh. Ñu ƀơ̆ hĕ mtam yơh amâo brei ih nao hma ôh, hŏng ih lŏ hdĭp. Ih ƀuh yơh, amâo brei ih nao ôh, ñu mă lăn anăn gơ̆ nao truh ti hma gơ̆ pŭk ñu. Ñu ƀơ̆ hĕ êlan lĕ. Ih ƀuh yơh. Sa. Dua lĕ, dah ih mâo êdeh đĭ lĕ, ñu mă hĕ êdeh ih mtam yơh. Đŭ prăk lu snăk, êdeh siam. Êdeh siam 10 triệu, 20 triệu, 30 triệu. Msĕ snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang kơ klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei ênguôt snăk ưn yơh. Rŭng răng snăk ưn yơh. Drei ƀuh amâo mâo êlan lŏ hdĭp, amâo mâo êlan lŏ mda ôh drei mơ̆ juă. Snăn yơh jih jang klei anăn kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn pưk hma êa djuh jih Yuăn klin plah mă. Tơdah ih đăo anăn mă mdjiê, mă ruôt hĕ ih. Si thâo lŏ hdĭp. Mâo huĭ snăk ưn yơh. Kơ klei hdĭp Đêga hruê anei sa klei huĭ hyưt hnĭng ênguôt čŏk hia yơh. Msĕ snăn. Snăn ƀơ ih ƀuh, tui si ih ƀuh, si ih ƀuh dih. Anăn mơ̆ yơh. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, ta anei hrơi anei lĕ jing hrơi tơjuh tai. Mơ̆ pơ čar ta čơlĕ ngiao lĕ, ñu hrơi anei kơ hrơi tơjuh. Ta mơ̆ hrơi anei anăn ta jing mlam yơh ta anei. Anăn samơ̆ ta bơni kơ abih bang met wa khua mduôn. Leh anăn wơ̆t kơ ană plei pla mơnuih ƀuôn sang ta lăn lăn tơpơngư dih. Čang hmâo klei gir, čang hmâo klei thâo đuaĭ wĭt hĭ. Tơlơi Yuăn plư mplač, tơlơi Yuăn mdrĕč ta. Lu črăn lan yơh Yuăn ngă kơ ta, lu lan anei ngă lan anăn, lu lan anăn ngă lan dih yơh. Drei Yuăn ngă kơ ta. Brei abih bang ƀing ană Jrai ƀai ta thâo khăp tơdang ta. Gum gŏp gum djru dlăng tơdang ta. Đăm hmư̆ Yuăn mơ̆ dlăng ƀing ta ôh, đăm krao ƀing ta, đăm sĭ tơdang ta ôh. Pĕh Yuăn ngă kơ ta. Ta đăk Jrai ƀai ta anăn. Ta gum gŏp tơdang ta, ta lăn ala mơnuih pơ lăn ala ta anăn. Hlơi đa trŭn pơrai, nao sĭ, nao ngă kơ ta. Yuăn klin kơ ngă kơ ta. Leh anăn met wa khua mduôn wơ̆t pơ čar Mi, pơ čar Prang, pơ lu lu čar kăm kơ dih. Čang kơ hmâo klei thâo dlăng wĭt ană plei pla. Ană plei pla dôk čŏk, dôk hê, dôk ur, dôk thâo anŏ jing anŏ ngă ôh, jing. Tơlơi lă, abih êlan yơh thâo anŏ ngă dah. Mơ̆ng đưm đă đa hlâo dih tơlơi. Đa đa lĕ mơ̆ mơak, đa dôk tăm Yuăn. Đa đa lĕ tao ƀĕ lĕ, thâo či brơi ƀơ̆ng huă nao anai nao dih. Anai jing ană Jrai ƀai ta wơ̆t ƀing pơđao. Jing tơƀuh êlan nao ta ôh, jing čŏk hê ur mkrao dôk čang gun kơ tơlơi. Arăng pơmkra pơmjing yơh anai, čang tơlơi truh yơh jing hĭ. Gơ̆ tơlơi rŭng tơƀuh anŏ ngă ta. Pơ lĕ ƀing đaŏ Ơi Adai lĕ, ñu lĕ trong nhà nước. Ñu pơhmâo tăm Yuăn mơ̆ đưm đă đa hlâo dih. Pơtơ rai anai tơ̆ng ƀuôn sang ngă hmam dih krư̆ mơ̆, ƀuôn sang dih dih ƀơ̆ng lŏng lĕ mă mơ̆. Ƀuôn sang čư čê, čư keo, čư mtao, čư čuah, lĕ lŏn nhà nước, čuah nhà nước soh, jing ƀuôn sang tơƀuh anŏ tip dơ̆ng, jing ƀing pơđao dơ̆ng thâo abih yơh. Kơ drei Yuăn ngă anai. Ƀu kơ ngă kơ sa kơ đưm đă đa hlâo lĕ pơhmâo hĭ đing kơ Yuăn, đa yua kơ ta yua kơ đaŏ anai run čê, run khô, arăng čăm, arăng biêng, arăng krư̆ lĕ. Pơtơ anai anai Yuăn ngă lĕ, ngă hma krư̆ ƀing pơđao tŭ, đaŏ tŭ, mă ƀă abih. Anăn kơ ñu hơi ƀuh. Tơdah ih dih ƀơ̆ng lŏng lĕ anăn phak, ƀing pơđao tơ mơ̆ phak 10 triệu, 5 triệu, 20 triệu. Ih anăn tơ mơ̆ dơ̆ng. Mơ̆ng ƀu mơ̆ hră ar thu ƀah hlâo. Ih ƀuh yơh. Tơdah anăn hlơi ngă anăn, ñu hơi mơ̆ mkra. Ñu hơi mơ̆ tao rai. Ih ƀuh yơh gơ̆ lŏk anăn. Ñu hơi mơ̆ tao anăn gơ̆ lŏk. Tơ ƀuôn sang anai yua wă ƀĕ djuh, ƀĕ keo lĕ phă rưng ñu lĕ. Ƀu ñu tơkĕ keo mtao ta kren kren ƀu mơ̆ phă rưng anăn. Sŭk čuah sĭ lŏn ta anăn ƀu mơ̆ phă anăn. Ñu lĕ Yuăn nhà nước. Pơ ta hlơi ta, ƀu ñu nhà nước ñu pă, ƀu Hà Nội dih Hà Nội nhà nước ñu. Ih ƀuh ñu trŭn anăn. Ñu pơgăm ƀeo, abih jăm ƀeo, abih lĕ ñu mčŭt mčŭt ană Jrai ƀai ta lĕ ta kơ ƀu djơ̆ ñu lĕ. Ta dơ̆ng ñu lĕ người sử dụng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, người, đừng có nghe người nước ngoài, người sử dụng. Người Bán nước ñu lĕ ƀuh, ta mơ̆ bán nước lĕ. Ñu kơ sĭ lŏn ta. Ñu kơ mă pơtao ta. Ñu kơ sĭ ană plơi pla ta răp sơut. Lĕ ta lĕ anŭn pô đe. Sĭ, ƀu sĭt ñu mă tăm nong. Ƀuh, lĕ anŭn tơ̆ng sĭ ƀă ană Jrai ƀe ta ƀă Kampuchia anŭn. Kơ sĭ nô. Ƀuh yơh. Ñu sô yơh sĭ. Ƀuh yơh. Lĕ ƀơi krư̆ ƀing đaŏ met wa khua mơduôn ta tơm mơbâo, tơm mơbăn, tơm mơtô kơ ĕp lĕ. Hlơi krư̆ anŭn, hlơi ngă sang krư̆ anŭn. Dŏ lŏn ala ta krư̆ ta, čăm biêng krư̆ ta. Ƀuh yơh dŏ pơpơ̆k sang đah ma ta, nao yơh. Hlơi mơčut, yơh khŏng khĕ ta. Yơh phat đŏng ta, hlơi nao phat đŏng lĕ. Ñu ƀu dưi nao ƀôn ayŏng adơi ta mơ̆ lĕ dŏ mơ̆ ƀôn anai ƀôn adih anŭn. Čang mơ̆ lĕ pô djai, pô ƀai ruă nao čuă ƀu brơi ôh, nao hŏt đŏng ñu lĕ. Ƀuh yơh, hlơi anŭn. Lĕ nao tuyên truyền ñu lĕ. Tui mơ̆ Jrai ƀe ta mơ̆ tuyên truyền lĕ. Yuan klin ñu. Ƀuh yơh. Yuan nao pơmdĕč ta pơmplư ta pơmneč tơdang ta, pơpơkah tơdang ta. Yuan kah ană phe djai, Yuan kah ană phe phung. Yuan nao pơdjai nao pơrai ta. Tơm lĕ tơdang ta. Tơ ană Jrai ƀe ta anai mơ̆ jing tơlơi mơ̆ hĭ tơm ñu hơi, dŏ tui ñu hơi, lui hĭ ană Jrai ƀe ană plơi pla ta. Tơ mơ̆ tơlơi ruă duăm, tơlơi djai brŭ anŭn. Ană Jrai tơdang ta mơ̆ ƀơi anai lĕ. Ƀing mơ̆ Yuan mơ̆ anai lăng ta lĕ. Ƀing Yuan mơ̆ anai dŏ ƀơi lăng ta, ta ƀuh kơ lăng kơ pô. Anai mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m tah đĭ. Anai lu mơ̆ ñu lĕ, ayŏng adơi ta ñu lĕ anai. Pă ta pă čô ayŏng adơi ta mơ̆ anai ñu lĕ. Ñu dŏ mă tơnai mơ̆ ñu lĕ, tơm ngă lên tiếng ñu lĕ, ngă đĭ, ngă mơdah đĭ. Mơdah yơh đơ Yuan ngă lĕ ta ƀuh ta mơdah đĭ yơh. Yơh lĕ. Anai mơ̆ hrơi anai, yơh mơ̆ hrơi, mơ̆ hrơi pĕt ôh. Yơh lĕ. Yơh mơ̆ hrơi mơ̆ anai, hrơi čang lĕ mdrŏng sah mơ̆ kơ čang mdrŏng, lŏn ala mơ̆ kơ tih mdrŏng, lŏn ala ta tih. Lĕ. Hlơi ƀu čang mdrŏng. Ta čang kơ mơ̆ lŏn lăng gê tlêm ak pơk sang, ak mơñai kơ ƀôn sang anai, ta hrơi anai. Lĕ. Anŭn anai, anŭn mơ̆ kơ ta hrơi ta mơdah đĭ, ta mthơr đĭ. Anŭn kơ lĕ yơh. Anai ñu lĕ ta dŏ tơnai lĕ. Hrơi mơ̆ dŏ anŭn eh anai mơ̆ ka ƀu truh pơ čar arăng adih ôh. Ƀing ta tơnai, ta, Ơi Adai mơsah dŏ ta čar mơkŏn, ăt nao mơ̆. Lĕ. Ăt mthơr mơ̆, ăt mơdah đĭ mơ̆, ăt kơ wơh, ăt lơkâo mơ̆. Lĕ. Mthơr ta ngă mơ̆ tơlơi tui, samơ̆ Ơi Adai ƀing gơgơi kơnuk kơna, brơi Ơi Adai hrŏm dih pran jua thâo mơkra mơđing brơi. Anai ñu čang ta ăt čang hrup ñu anŭn mơ̆. Anai ñu mơ̆ quân đội, mơ̆ tơhan, mơ̆ bác sĩ jrao, kơ mơ̆ ñu anŭn mơ̆. Ta ană Đêga ta kơ mơ̆, kơ tông tao ta. Čang kơ mơ̆ pô wai lăng lŏn ala ta. Ñu mơ̆ng kơ mơkŏn, ñu pô mơkŏn ñu, anai wai lăng lŏn ala ta, anai thâo djơ̆ lĕ. Lĕ. Triu kơ, triu kơ yơh khua kơ. Lĕ. Bia kơ, bia kơ yơh, thâo ngă bia, bia, bia triu kơ lĕ. Djơ̆ mơ̆ thâo djơ̆. Thâo djơ̆, ƀuh yơh. Djơ̆. Mơnuih ăt msĕ, bia bip ăt msĕ mơ̆. Lĕ. Anŭn lĕ. Triu kơ lĕ, triu kơ yơh, bia, bia khul tơpul kơ. Djơ̆ lĕ. Bia kơ, bia kơ yơh, bia. Anai lĕ bia mơ̆ tơkai lĕ, anai bia anŭn triu kơ lĕ. Thâo djơ̆ anŭn, kơ ƀuh djơ̆ djơ̆. Tơlơi anŭn kơ ƀuh djơ̆. Djơ̆ lĕ. Ling lang rơngot anai yơh. Lĕ anŭn ƀing đơ ƀing ngă bruă Yuan, kơnuă Yuan anŭn thâo plih. Thâo đuaĭ bia. Djơ̆. Ta dăng ta. Mơ̆ng anai, ta lĕ Yuan dŏ tơm anai, anai ñu lĕ Yuan čai brông ƀơi ñu. Tơ thun ƀah rai pă. Ơi Adai thâo khăp khăp. Jing krap đing brơi lĕ ñu čang nao lĕ. Mơ̆ng anŭn lŏn lĕ tui ƀai. Pơk sang ta kơ mơ̆ mơ̆. Ta yơh ta anai, yơh ta đuaĭ, yơh tui, yơh kơ đuaĭ. Yơh kơ mơ̆ kơ, yơh kơ lah kơ, đuaĭ kơ lah kơ. Yuan teo mă arăng kơ, teo krư̆ arăng kơ, teo čom biă arăng kơ, thăng tui tơm biă čơ ană arăng kơ tơkrah. Biă anŭn brơi arăng kơ hră đeh mă pơčư̆ tui ƀuh yơh anŭn. Anai ƀuh yơh tơlơi Yuan ngă. Lŏn anai anŭn, lŏn anai pơkĭ. Anŭn ta ngă soh anai. Ta mơnuih pô lŏn ala ta, Yuan anai prong tơl pơk tơl sang tơl dua ta. Ƀuh tơlơi anŭn yơh tơlơi ƀôn sang mơ̆n kiăng đĭ. Tơlơi đĭ anai tơlơi yơh tơlơi mơi. Snăn jing drei ƀuh hĕ đa mơ̆ jing. Jih jang klei Yuan klin kơtư̆ juă mơ̆ lŏ ar ư ôh mơ̆ lŏ tui jing ôh hĕ. Klei hdĭp drei lui mtam drei mơ̆ oanh yơh, jing drei đĭ drei hưn yơh mdah ƀô̆ yơh. Snăn. Lah. Hŏk pơbang arăng pŏk. Yơh leh. Snăn drei ƀuh anŭn jih jang phung jing hre anŭn đuaĭ dăp anŭn. Đuaĭ dăp yơh khă đăm lŏ duah lač ôh, ti Việt Nam msĕ mơ̆. Đăm lač ôh drei luar. Đăm lač ôh drei mơ̆ sĭt. Yuan kơ lĕ anŭn. Jih jang klei anŭn jing, kơ klei anŭn jing phung kơnuk kơna cộng sản gơ̆ lač snăn. Gơ̆ djŏ, lač drei luar, lač drei mơ̆ sĭt. Ƀiădah, drei djuai ana drei lŏ lač mơ̆, đa dla wač, ih ƀuh yơh. Gơ̆ diñu ƀơ̆ng eh yang eh hô. Phung anŭn yơh, phung bi mdjiê găp. Drei ƀuh phŭn dô kơ ƀuh ƀuôn sang kơ lah. Mă ƀuôn čuk na anŭn djă er mlam ai, ƀai em ƀai čin phao yang eh hô. Kăp nah ƀuôn dhă. Mă ƀuôn dhă anŭn Fulro, ƀu yơh pơmnah ring dang găp Yuan kơtlah hơ̆k Yuan ih ƀuh yơh. Djai hĕ ƀơi ƀuôn pă čô mơ̆, ƀơi dlai pă čô mơ̆ leh. Hlơi djai đih, Yuan djai ôh arăng gơ̆, sŭk kơ čô Fulro ƀuh yơh. Snăn mơ̆ anai, drei ƀuh, si ngă jih jang klei anŭn ih Đêga drei lŏ ih ngôt hĕ ih. Ưn mưn diñu thâo săng sa ai, sa ai pruih, sa ai lan, sa ai lač. Năng ngă ur, năng ngă anŭn. Gơ̆ pô ƀuh lĕ dŏ arăng ngă, pô đĭ ai tê, pô kơ̆ng krĕng ngăn pô ur yơh. Pô lač yơh. Năng klei drei đuaĭ, đuaĭ kriêp. Drei hưn yơh, čang kơ quốc tế thâo. Čang kơ arăng dŏng tlaih, čang kơ arăng ru. Ih ƀuh yơh, snăn klei mĭn kâo. Snăn yơh, Tơdah drơi mơ̆ ur ôh hlơi thâo drơi mơ̆. Yơh lah. Mơ̆ pô thâo drơi. Mơ̆ thâo. Ih tơguan arăng, arăng ngă bruă, mthê arăng ngă, krăng arăng ngă lah arăng lui. Ơ lah. Drơi ƀuh lĕ hŏ, sĕ dŏ anăk Đêga drơi ƀơi anai. Ƀuh lĕ arăng ngă jhat kơ gơ̆. Arăng čang mă gơ̆, arăng čang ba wĭt gơ̆. Ƀôdah hlŏng ƀu hmâo lŏ kơ gơ̆ ôh. Ơ lah, ƀu hmâo lŏ kơ gơ̆. Krăp arăng mă yơh. Sĕ si hmei gơ̆ lên tiếng, ơ lah, ƀu dŏ mơsơn ƀu yơh. Ơ lah. Mơ̆ lah nguy hiểm dih yơh, ƀuh snei nguy hiểm. Anai, snăn. Si ngă. Si ñu čang anŭn. Ñu čang lui arăng gơ̆ mă, lui arăng ba wĭt, lui arăng bi mdjê hĕ, ñu čang thâo snăn wơ̆t hŏ. Ơ lah. Anŭn jing drơi ƀuh snăn. Anŭn čang drơi ur yơh brơi arăng gơ̆ rŭng, lĕ arăng gơ̆ thâo. Sĕ si rai Đêga drơi lač. Dra wă, dra wăn sĕ ih mơ̆ng mă ƀuôn blang anai arăng gơ̆ hmư̆, ih ƀuh yơh. Ơ lah. Snăn bi phung ghă, phung mưč, phung la wač drơi jing phung cộng sản gơ̆ anŭn. Ơ lah. Ya ñu ƀuh dêh cộng sản djê amĭ djê ama mă lŏn ala ñu ƀuh yơh. Ơ lah. Ƀuh či lĕ, anŭn jing phung kơnuă, phung ƀơ̆ng eh yang ih hô, yơh yơh. Yơh lah. Snăn yơh či čang ih kâo leh anŭn dêh mă lư leh anŭn dêh mơsơn drơi dêh. Yơh lah. Mơ̆ hmâo klei čang lŏ mdăp ôh dêh kâo. Ƀuh tơdah cộng sản mă hai cộng sản bi rông cộng sản bi mdjê mơ̆ lŏ mdăp ôh. Ơ lah. Ta tơnap UN ăt lač snei mơ̆. Yơh lah. Anŭn yơh. Mơ̆ hmâo lŏ mdăp ôh. Ya ngă arăng tŭ juă, arăng ngă jhat ƀai plah mă lŏn ala djuh drơi arăng bi mdjê drơi dơ̆ng mơ̆ tŭ lai, mơ̆ či tŭ. Msĕ snăn. Snăn kăp ñu pul lah. Snăn tơnai mông jih leh. Ih lŏm jum tơi dua ayŏng adơi bi mni lač čăk lu. Kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng ƀơ̆ng ala čar Thái Lan ih dêh. Lŏ sĭt dơ̆ng lač čăk lu.